Tá cearcha faoin géad de úsáideoirí ar a ríomhchluiche Roblox faoi ghábhlaíonn ag díos, agus meastar go fórleathan go bhfuil an cluiche in iarúnt go fáistí. Ach, léiríonn taide go bhfuil taobh doracha ag Roblox. Leabhar méle daltaí ranga sé is Scoil na bFhorbacha le fáil amach a bhfuil siad feasach ar an mhuil a bhaineann le cluiche mar seo ar líne. Caithe tú a bheith cuairmach ar Roblox mar tá daoine an haiceáil isteach i do account agus níl tú an spree le do account arís, so caithe tú a bheith an cuairmach. Níl cairde agam ar líne ar Roblox ach tá mo cairde ó an Scoil, tá siad mo cairde ar Roblox. Bíonn cúpla rud méarúnach ag árá ag daoine sa chat ach bíonn hashtags ó scan so níl tú ná eá so tháinig mé scam ó1 agus bhí sé ceapam ar posterboard clicáil isteach ar rud a chéint agus bhaid Roblox le haghaidh siar náisce ach níor chluiche mé isteach dúin mé an Roblox an sin. Moltar de úsáideoirí Roblox gearán na dhéine faoi scamáil, hacáil nó drochaíde ar bith a eictar agus úsáideoirí nach glíonn leis na treoirlínte atá leagadh amach ag Roblox a bhacha.